Oui, que des dieux vengeurs l'implacable courroux sur l'infernal rocher d'un nœud d'airain t'enchaîne. Ô toi qui, le premier, inventa les verrous et fit crier les gonds sous des portes de chêne. On enferme un carice, un injuste pouvoir dérobe à mon amour sa beauté gémissante. Nuit et jour vainement je demande à la voir. Lorsque j'entends ses pleurs, on dit qu'elle est absente. Vous pleurez, Carice, vous attestez les dieux, car les dieux à l'amante ont permis ce parjure. Vous pleurez, et peut-être un époux odieux joint l'injure au reproche et l'outrage à l'injure. Qui sait si l'ingrat, son bras vigoureux, saisissant la beauté dont je suis idolâtre, n'a pas d'un ongle impie arraché ses cheveux, ou meurtri son beau sein plus poli que l'albâtre. Tombez, coupable mur, dieux immortels, tenez, vengez-moi, vengez-vous de sa fureur extrême. Quiconque a pu frapper la maîtresse que j'aime, un jour, n'en doutez pas, à vos yeux étonnés, sur vos autels détruits, vous détruira vous-même. Oh, ma chère Carice, ces dieux veillent sur nous, ta beauté sur la terre est leur plus digne ouvrage. Songe du moins à tromper les jaloux, il faut oser. Vénus seconde le courage. Vénus instruit l'amante, au milieu de la nuit, à descendre en secret de sa couche paisible. Vénus enseigne encore l'art de poser sans bruit, sur des parquets mouvants et pieds et flexibles. Te souvient-il d'un soir, où dans des flots de vin, tu pris soin d'endormir ta vigilante escorte? La déesse en sourit, et son pouvoir divin entr'ouvrit tout à coup un battant de la porte, que ma juste colère injuriait en vain. Tu parus, Carice, le front couvert d'un voile, en long habit de lin, noué négligemment, mais plus belle à mes yeux sous la modeste toile que sous l'éclat trompeur du plus riche ornement. Et, qui sous cet habit ne t'aurait méconnu, il semblait étranger à nos tristes climats. Mon bras amoureux tu marchais soutenu, et la terre fuyait sous tes pieds délicats. Ô toi rustique et pauvre, atelier solitaire, par les plus vils travaux longtemps déshonorés, des travaux plus doux aujourd'hui consacrés, tu couvris nos plaisirs des ombres du mystère. Est-il d'horrible lieu pour le cœur d'un amant? Un lit étroit et dur, théâtre de ma gloire, ce temple nouveau formait l'ameublement. Eh bien, c'est encore dans ton boudoir charmant, sous tes plafonds dorés et tes rideaux de moire. Un feu pâle et tremblant, mourant à nos côtés, par intervalles à peine éclaircissait les ombres, et, comme importe à moi, si les nuits les plus sombres invitent tous mes sens aux molles voluptés, je craignais, tu le sais, ô ma belle maîtresse, que ce lit rigoureux ne blessât tes attraits. J'oubliais que l'amour, propice à ma tendresse, ses heureuses mains l'aplatissent tout exprès. Ah, combien, croyez-moi, sur ces lits favorables, la main ingénue invente de combat. Là naissent les fureurs, les plaintes, les débats, les doux enlacements et les plaisirs durables. Le Carice, par moi-même instruite à m'enflammer, pour la première fois semblait encore se rendre, affectait des rigueurs pour mieux se faire aimer et disait toujours non, sans vouloir se défendre. Le crépuscule seul interrompit nos jeux. Le marteau sur l'airain avait frappé 3 heures. Il fallait tristement regagner nos demeures. La foudre alors grondait sous un ciel orageux. Loin de moi ces amants que Jupiter arrête et qui courbent leur front sous ses coups redoublés. D'un œil audacieux défiant la tempête, je menais fièrement ma superbe conquête et j'aurais bravé seul tous les dieux assemblés. J'avançais cependant sous cet immense ombrage qui couronne en jardin nos remparts orgueilleux. La maison de Carice frappa bientôt mes yeux. Cet aspect, je l'avoue, abattit mon courage. Et qui peut se résoudre à ces derniers adieux? 20 fois je m'éloignai, saisi d'un trouble extrême, et 20 fois ses pieds je revins malgré moi. Je lui disais sans cesse, ô moitié de moi-même, je veux mourir avant de cesser d'être à toi. Après 1000 baisers, la matineuse aurore nous surprit sous les murs de ce fatal séjour. Un baiser sur le seuil la retenait encore, et je ne la rendis qu'au premier feu du jour.